Omuri Kabale ahari St James Kijuguta Church of Uganda, owaabuurira aha kiro eki, Syria Turyasingura yaayoreka oku kiri kikuru Abakristaayo kwegyera ahari Mariamu okugumisiriza n'obu ensi erimu ebirikutiinisa bingi nangwa n'ebizibu. Ogu yaashaba abazaire obutabonabonesa abaana baabo baahikwaho ebizibu nk'okutwara enda bakiri bato. Yesu waitu asiimwe munonga. Yaagira enda yaashwara, yaaraba na Moabu yaashwara. Haine abaagizire enda zitari za butoosha, naanye maama akagira enda etari ya butoosha, yaabaga ashwirwe byashoba baamwanga yaarugayo, mbwenu ningira ngu obwo bwire nabo bakamusheka. Hariho abakazi omuri imwe obundi okashwerwa kwonka naiwe okabirabamu nainga abaana baitu abaragira enda nikyatuma naagira ngu obutumwa obu ndikureeta burakwata boona reero abo baana okashwa ngu n'encuubwa. Mukama waitu asiimwe. Mbwenu twaba turikureeba Mariamu, tureebere n'aha by'eriizooba. Omu kushaba kw'eriizooba okwaba kwebembeirwe aba Mothers Union habaho n'okutaasya abakazi ikumi omu kibiina eki. Florence Nshemereirwe Birimusya orikwebembera Mothers Union omu buriisa obu yaashoboorora bimwe aha bi bagyendereire kukora. Nambwenu twinemu purojekiti y'okuguza emifarisi, y'okupangisa emifarisi. Nambwenu nitwenda ngu twigire mingi kugira ngu tugume tugire entaasya ekanisa yaitu Mothers Union ebone nk'oku yaabaho. Obu nitwenda n'okuhinga ebituzi kandi obumwe tubaire nitwenda ngu tutunge enkoko kwonka ahabwa weather y'ebi biro tukyataireho kugira ngu tube turekireho reero twamara twije tutunge enkoko. Kandi ndakunda ekibiina kyangye kya Mothers Union ahabw'okuba tureega kubiisaho amaka gaitu n'okuba abayonjo aha mibiri yaitu ahamwe n'obuyonjo omu maka gaitu. Babakazi abaataahibwa omuri Mothers Union hamwe n'abakundwa baabo bayoreka okwesiima bagumize ngu amaka gaabo nigaija kuhinduka ahabw'eki baahikaho eriizooba. Nashemererwa munonga kutaaha omu kibiina kya Mothers Union. Batwegyesize nahurira nashemererwa ahabw'okugira hariho ebintu bingi ebi nabaire ntakumanya. Kwonka banyegyesize oku nshemereire kutwaza omushaija wangye, oku nshemereire kutwaza abaana bangye, oku nshemereire kutwaza amaka gangye. Ndaraganiisa kworobera Mukama eky'amaani kandi nkamuta mu ka yangye tukaguma turashaba ahabw'okuba baragira ngu omu Mothers Union oine kushaba n'abaana baawe n'omushaija waawe reero n'ebindi byona Ruhanga akabitwara omu maisho. Kuza omu Fathers Union kinyongiireho rank nk'omuntu because naaba ndatambura ndahurira haine ekinyongiirweho omu magara gangye. Aha mukoro nigwo gumwe haabaho n'okusiima abasingire empaka z'obuyonjo omu maka ahabw'oburiisa obu. Gashakwa Job Namanya Apuuli omuri Kabale.